Salut, hallo, hallo. Mär sinn elo God of War Session 6 am Gaang. Mär sinn dës Kéier zu 3 hei, ech, de Laurent, Ultimate Marine 5, den. Ech, de Sascha, de Sascha. An eise Special Guest fir dës Session, den. Eizbach oder Ronny. Voilà, an mir fueren och direkt weider. Mir waren hei spontan ënnerbrach ginn, mussen den leschte Video missen direkt ënnerbriechen. Jo. An hei si mer an deem Sall, wou mer schonn gestuerwe sinn. Ah jo. Ah jo, ech weess et schonn elo. Ah jo. Dach, dat war sou deen allerleschte Kill. Jo, jo, et ass een vun nach eng Déngens gespawnt gewiescht. Scheiss op de Schëld net. Oh weess wat, ech schmeissen dat do elo einfach un, dann ass gutt. Mir halen dat dach fir d'Bosser. Zwinker, zwinker. Irokesenmosch. Muss nach mal Mosch Ja. Video machen. Mee soss wann wann d'Charaktere sech witzeg beweegen an engem Spill hëls du ëmmer déi déi Benny Hill Musik weess de. An hei huele mer einfach esou Ultra Breakdown Hardcore. Magie. Jo, hunn och grad scho geduet. D'Schëld ass fort, ka mer eis de Grëff huelen. Möchten Sie den Himmel nehmen? Ja. Nein. Ass geschrumpft. Ja. Bëssen an deng an deng Schürze passt. Jo. Ma ja. Weider geet et, dat këscht ass schonn op. An mir schwätze scho rëm net méi vill. Jo, mir schwätze scho rëm net méi vill. Also bei Super Mario esou vill geschwat, esou vill konnte virliesen. Hei Ech ass späicheren direkt mol, nee. Wär eng Idee gewiescht. Ah, ech späicheren, jo. Majo, den Bonnie hei huet seng Hausaufgabe gemaach, déi mer him net ginn hunn. An huet sech Theme virbereet, wou een haut diskutéiere kéint. Ja. A Fun Facts. Tiptop. Wat? En Thema oder e Fun Fact? Dann Fun Fact. Fänke mer Fun Fact un. Déi Leit, déi wou GTA 4 gespillt hunn zum Beispill, do gëtt et sou eng Statue of Happiness, déi heescht do, dat ass sou e Stil, sou Fräiheetsstatue, wou se dann do nogemaach hunn. An ech weess net wéi, mee wann s de do bannendran an där Statue dra bass, gesäis de en Häerz dat schléit, dat heescht e schloend Häerz ass an där Statue dran. Mee wéi s de an déi Statue kënns weess ech elo net, mee op jidde Fall ass do en Häerz dran. Okay. Ass zimmlech witzeg. Sou, well mer lescht Kéier ënnerbrach hunn an net gespeichert haten, musse mer dat hei nach eng Kéier maachen. Deng Häerz einfach sou en normaalt Häerz, also Fantasiehäerz Nee, formt sou an e e richtegt, mënschlecht e Häerz. richtegt mënschlecht Häerz dat wou schléit. Jo. Ja. Ech hunn ni Was, okay. was, wann s de opschéiss? Keng Ah, Ahnung. War net deen, dee Ah, dat war net schnell genuch dann. Okay. Jo. Nee, ech sinn net esou de GTA-Fan. Ech hat mer de San Andreas kaf. Also San Andreas war awer dee beschten, géif ech soen. Jo, Jo, dat ass deen, hunn wou ech s och de déi ëmmer meescht gesot, mee Fräiheeten has. an ech hunn einfach just nëmmen Cheatcode an nëmmen Schäiss. Ja. Wierklech einfach. Ah, Cheatcode, jo, Cheatcode och, mee ech hat den Déngens, bei mir war, ech hunn déi lescht Missioun ni gepackt, well déi allerlescht Missioun hues du missen, du waars jo sou Gangster, Gangster, ne, also hues du missen d'Véierel, also de ganzen Ghetto do eroberen. Weess war jo jiddwereen Bandekricher sou. Ja. Das ganz Dénges vun der Fläche missen obeschneiden, ni fäerdeg krut alles ze eroberen. Ass ëmmer erëm erëm en Deel geklaut ginn. Oh hei si Géigner. Alter. Jo an dat hunn ech ni gepackt. Ech weess net firwat mee. Ech hat zwar och e bëssen den Story gespillt, mee wierklech guer näischt gesot. Ja, et war awer ech hunn wierklech ugefaangen well s Fräiheeten has mam Fliger, mam Fliger Duerno ass et fléien, nëmmen drëms gaang fir schnell en Auto ze fannen an eng cool Sprungschanz. Ja, voilà. Ech mengen dat ass d'Haaptzil vun deem Spill am Fong. Jo. Dann ass jo elo och schonn eng Zäitchen Diablo 3 eraus. Jo, Diablo 3. Wat ass dat? Jo, de de Jahorn an de Johorn. Genau. Hat mer dat am Video gesot? Ja, hat mer am Video gesot. Ja, de Jahorn. Ass elo gläich 60, de Johann, deen ass leie bliwwen. 19. Jo, min ech hätt dat zwee Barbare vläicht net déi optimalste Kombo wär. An sinn ech un an enger Klass ëmgespillt. Mönch rop gelevelt, an do hu mer dann do ass dann. Wat ginn et dann do fir Klassen? Ma sees du? Jo, ma et ginn der am Fong 5. Okay, ma egal. Ma et gi 5 Klassen, 5, jo. Barbar, dat ass dann de klassesche Krieger. Ja. Mönch, dat ass dann esou, wat ass Mönch, Laurent? Mönch ass am Fong eng Aart mat vill Self-Heal. Du kanns dech selwer heelen, du hues Aura fir auszeweechen an du hues vill. Du mëss net esou vill Damage, jo, du mëss net esou vill Damage. Dat ass dee Musenschlüssel. Ma dat war am, am Labyrinth, ganz am Ufank, wou mer dat do Schwert kruten, goufen eng Dier mat Museschlüssele, wou s du 3 Stécker braucht hues. Okay. Gesi mer vläicht nach. Ähm, ech war hei fir d'éischt. Mee an äh, jo, du hues ebe vill, net esou vill Damage, awer du iwwerliefs einfach. Ah, okay. Mol nennen. Also Barbar ass am Fong och huet och Barbar vill ass haut so drauf. jo vill Selfie. Ech hat nach ee Moment op op Tank gespillt, heescht wierklech Vill Liewen, ne? vill Liewen. Hunn ech gemierkt, hunn ech wierklech guer keen Damage an ass sou langweileg ginn. Dunn sinn ech erëm op Damage gaang a lo ginn ech erëm op Tank, well Hien ech déi ze ganz oft Zäit stierwen. gestuerwen Well ass ech an ech mat mengem ja, hien ass Selfie einfach Mënsch guer net. ja, hien huet einfach sou gesot sou, oh hie stierft, mir egal. Voilà, Ja. an dann gëtt et Dämonenjäger. Dat ass dann sou, ech soe mol eng Mëschung zwëschent Jäger a Schurke. Jo, et ass eng Fernkämpferklass, awer op physikalesche Schued baséiert, also Bou, Aarmbroscht an esou Gedéngs. Déi ass halt e bëssen, am Fong ass dat jo net esou mäint wat ech gäre spille well ech weess net, dat seet mir iergendwéi näischt. Ech fannen zwar cool, mee ech kann déi vill ni gutt an jo, dat ass am Fong mäi Main Charakter. Mee ech reege mech gehirlos op heiansdo. Jo. Dann. Dann nach bestëmmt en normale Magier oder sou. Ah, da gëtt och nach Magier, jo. Wat dee lo, also. Jo, Magier halt. Ech weess net. Jo, Zauberen, Ja. bla bla. So. Normale Magier. Jo, normale Magier. An da gëtt nach eng speziell Klass vun Magie. Ja. Dat ass en Hexendokter, jo. Ah jo, ech hat eng Kéier e Video vun him gekuckt. Well du kanns vill Begleiter beschwören, déi hëllefen. Ok, man kanns mat bal all Klass Begleiter beschwören, mee Hexendokter ass mengen ech déi, déi am meeschte Begleiter benotzt an huet also eng, jo, virdru voll, scho rëm mengen ech, jo scho rëm, an engem anere Video hat mer dat schonn. Jo. Jo an da soll anscheinend och e bëssen Support, Support och en ginn, Heal jo. hunn an esou. Ah okay. An firwat ass Diablo 3 da sou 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 wéi dass sou mega all Mënsch Gehypt, kennt? mega Ja. gehypt esou. Ma also ech hunn am Fong net esou kannt, ech hunn schonn vill gelies an esou, a vun Diablo 2 elo. Ech hun ni gespillt. Huet der ni Diablo 2 gespillt? Nee, ech Nee, ech och net. ni Mee gespillt. Dach, deen hunn ech awer zum Beispill eng Kéier gespillt gehat. Ah. Mee ech mengen bon. kënne Video, ech weess net, si mer net sécher. Wat geschitt? Diablo Channels. Es kommt ins Rollen. Schön. Achievement Hunter. Jo, bon, war lo net derwäert, mee. Ja. Gutt geziilt, gutt geziilt. Geziilt, ja. Äh, wou war mer? Ah, Ja, Diablo, Diablo, ah, ja. Diablo 2. Jo, ech, ech hat den Diablo 1 ugefaangen, mee dat Ah, war mer okay. sou ze pixelhaft, dass ech keng Loscht méi hat. Ah, du sinn, okay. Also ech war, ech spille lo Diablo 3 och scho mat vill Pixelen, well mäi Computer net packt op maximaler Déngen oder sou, och vun all deenen op, op, mär si lo Level 56, ne? An 57. Jo, do sinn alles d'Aura voll an hei an do an et ass gehirlos an mäi Computer packt et einfach net vun den Effekten hier. Mein jüngster Sohn lacht nicht mehr, Tod im Dienste seines Vaters, Tod im Dienste der Götter, der Bau dieses Tempels hat ihn das Leben gekostet, möge das Glück ihn hold sein, auf dass ihr nicht auch verlieren. Pathos Verdes der Dritte, Hauptarchitekt und treuer Diener der Götter. Jo, deem säi Jong ass anscheinend beim Bau gestuerwen. Ah, dat ass awer schued. Jo. Jo, ech hat och, et war jo enker do, nee war et Open Beta? Nee, war et Open Beta? Jo, Open Beta. Open Beta Weekend. Ja, Open Beta Weekend. Do hat ech och getest op engem. Do has du de Video gemaach. Ja, do hat ech de Video gemaach, jo. An ech wollt och fir d'éischt testen ier ech et ging kafen, well ech wosst net ob mer dat iwwerhaapt iergendeppes ging soen, esou dee Stil. Halt, et ass dann esou esou vun uewe gekuckt. Wat epesch Kamerapositiounen. Ja, erop nach emol esou. Hat se esou laang fir déi Kamera opzemaachen, gell? Kopf des Architektensohnes erhalten. Cool. Jo. Oh. Oh, ta, ta, ta. Ja, komesch Mechanik, de Kapp geet erof an da geet d'Dier op. Ah, de Kapp war mat der Dier verbonnen. Mat Redstone, ja. Ja, genau. Okay. Jo. Ja, an Diablo 3 gefält dech awer dann? Äh, jo, vun der Story hier fand ech mega cool. Dat heescht, do gëtt et awer eng Story, ass dat net och einfach nëmme sou en Hack and Slayer, leefs duerch an dann. Also ganz am Ufank, dem normale Mode fänks mat engem neie Charakter op Level 1 un. Normale Mode, do kuck hu mir d'Story gekuckt, mir hunn all all Ecker entdeckt Ja, okay. an eben d'Story duerchgekuckt. A mat Level 30 kënns bei den Endboss an dono fänks du jo vun frësch un, awer du behäls däi Level, Level, dat ass ja, méi genau. méi schwéier. An jo, do hu mer dann net méi no der Story gekuckt. Ja, okay. Ja, do kanns Ja, du dat och ass einfach cool. iwwersprangen, sou, ja. Sequenzen iwwersprong. Die Leichen jener, die die Büchse der Pandora gesucht hatten, lagen vor ihm. Und plötzlich wusste Kratos, wer das getan hatte. Denn nicht zum ersten Mal sah er die Trümmer, die Ares und seine Lakaien hinterlassen hatten. Er hatte es selbst erlebt, vor vielen Jahren. Als jüngstem und tapfersten Hauptmann der Armee Spartas waren seine Männer Kratos treu ergeben. So hatte er sie durch jede Schlacht geführt. Bis zu jenem Tag. Die Barbaren im Osten erschienen zu Tausenden und stießen auf die Spartaner herab. Ohne Gnade. Die Schlacht dauerte nur Stunden. Die Disziplin und Übung der Spartaner war der Flut der gnadenlosen Barbaren nicht gewachsen. Die Soldaten erlebten ein Massaker und ihrem jungen Hauptmann stand das Ende seiner Karriere und seines Lebens bevor. Doch der Sieg war Kratos jeden Preis wert. Selbst seine Seele. Ares! Töte meine Feinde und mein Leben ist dein! Dieser verzweifelte Hilferuf sollte Kratos teuer zu stehen kommen. Bei den Göttern, was ist aus mir geworden? Jo. Jo, e richteg wichtege Film och. An, An déi Barbaren, déi do iwwerlieft hunn, déi sinn da bei Diablo gaangen. Direkt erëm zeréckgeleet op Diablo. Ja. Ja. Äh, wat war nach? Ja, voilà, an dann äh, déi zweeten Duerf Duerchlaf mat méi, méi schwéier alles. Ja. Da wars de dann Level 50 zum Schluss. Äh, nee. Dach. Normal Dach, dach, duerchgespillt bass du normal- dréch an An dono dann Level 50. op dono Albtraum-Schwieregkeetsgrad heescht deen. Du bass Level 50 an da kanns de Hölle spillen An an do zum bass du Schluss vun da Hölle 60. bass du so 60. An Wat dann ass Hölle? Ass da einfach nëmme Schwieregkeetsgrad Ja, heescht Ja, dat okay, do. genau. An An da kënnt Inferno. dono kënnt Inferno an dat ass Dat ass richtig krass, hart. dat ass krass. Du brauchst och schon. An ähm, wat ass déi, déi wou der da 5 Stonnen duerchgespillt hunn? Ass dat dann Inferno Dat oder? war, Nee, dat war dat normal. war den Ass dat éischten, enker- éischten normal, ja. Okay. Dat war bis déi éischt Kéier. Dat ass scho krass. Also ech hat Awer gekuckt, den, den 19. Den 19. Mee, d'Spill ass um 15. erauskomm, Ja. den 19. Mee hat äh, eng, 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 eng Grupp vu Leit, déi Ja. och WoW spillen an esou, déi haten äh, Inferno duerch, also se haten lescht Ah, den okay, ja. Endboss gekillt op um Schwieregkeetsgrad, den 19. Mee. An dat ass och scho krass, also Ja. hunn ech wierklech och nach gesat. Mhm. Mee wat ech nach ka soen ass, dass Blizzard huet gesot, huet gezielt wéi se de Schwieregkeetsgrad dimensionéiert hu vun Inferno, well, pardon, si hunn eng intern Hardcore-Grupp déi dat getest hunn an déi hunn dat gesot, jo ok, si hunn dat esou dru geschrauft, datt si dat dann fir d'accord erkläert hunn, dat ass schwéier genuch an dann hu se et enker duebel esou schwéier gemaach fir an dann hu se et released. Also dat heescht si hunn et duebel esou schwéier wéi. Wéi déi Grupp gesot huet, datt et ok ass. Also dat ass schonn krass hefteg. Also ech perséinlech sinn nach net, de Sascha s du dee reegt jo ëmmer dauernd driwwer op. Ech reege mech gehinnlos op. Also ech spillen, mäin Dämoniger hunn ech och gréisstendeels alleng gespillt. Dat ass wierklech esou en, wéi soll ech soen, esou eng delikat Klass. Dat heescht, wann s de Feeler méchs, dann wierklech Inferno sinn ech dann praktesch mat engem Schlo vum Géigner, also normal Mobgrupp, sinn ech dann schonn ënnert der Hallschent vun HP. An dann, also da muss ech kucken, also am Fong hunn ech een Heeltrank, also en Heeltrank an deen huet dann e Cooldown, ech weess net, eng hallef Minutt oder sou. Ech muss esou iergendwéi auskommen, dat ass schonn zimmlech hefteg an do reegen ech mech heiansdo ganz vill op. Jo, an dann den de Jahorn spillen ech mech mat him, also mam Monk zesummen, ass e bëssen eppes anescht och, wat awer net onbedéngt vill méi einfach muss sinn. Well dann mat mat der Spillerzuel gëtt méi schwéier och, awer et ass schonn eppes anescht. Jo, et ass schonn, ass schonn interessant. Oh. Ech sinn de falsche Wee gelaf. Huet net gesinn. Mee dee lieft awer nach. Am Fong wollt ech de Laserbeam aktivéieren, dee mer schon eng Kéier aktivéiert haten, awer do ass d'Dier hannendrun zougaang. Ah. Si an deem Sall erëm eraus. Naja. Du, Diablo 3, keen Interesse? Nee, also ech hunn Diablo 2 wierklech laang gespillt, och mat zwee Kolleegen. Also ech hunn do e puer mol gespillt, mee Ech weess net, dat Spill seet mir iergendwéi näischt. Ech weess net firwat. An déi zwee, déi, déi hunn och elo Diablo 3 kaf an si mega Fan dovun. Mä. Sou, eng wat stierwen ech, stierwen ech net? Du stierfs. Jo. Yes, hu mer gewonn? Ja, där däerf spillen. Wie wëll, huet een. Oh, ech mengen de Video. So man um Video. Oh, mir si jo zum Schluss. Ah! ah. Okay, da verabschieden ich mich. Nee, dann laufen ich Du noch. ginn och so rein, wou du kanns stierwen. Oh, ich laufen noch Trap do op. Okay. Oh, da start, äh, da starten wir. Da starten wir, ja. Da starten wir Paus, du. Da starten wir Paus. Da pauséiere mer do. Lauf, Kratos, lauf! Voilà, hei si mer. Oder och net. Laura, gëfteg elo. Laura! Ech wëll net, dass Maach net de Geck mat de Leit. Voilà, si mer am Uewen, kréie mer dat Lidd erëm gewisen. Dann hale mer op fir dëse Video, dann gesi mer eis an der nächster Folg. Ciao. Yes, bis. Voilà, elo Bis nach dann. Dénge verpasst. Bis dann.